Oui, amegã Paul Dreke Mudogbe. E miawoe le nyi directeur alo ŋkɔnɔtɔ ne Radio Forêt Sacrée ke woɖi te ɖe lo enua Centre Communautaire de Paix be ekpa me. E so nyisɔ blaɖagbea miwɔ journée porte ouverte alo mi hu ʋɔtru ne radioa ne amewo adze si mi woanya miaƒe dɔwɔnawo. Nukae hlẽ nebe susua gbɔ? Midakpe, effectivement radio Forêt Sacrée enye radio ɖe ke mi ɖo le miabe Togo ya, nyi radio en ligne depuis août 2020 ye mi tɔ edɔ dzi. Vɔa radio ya ele centre communautaire de Babel ke mi gblɔ fia, centre communautaire de Babel kpa me be le. Vɔa enye radio ɖe ke radio en ligne mía ke mi nya be meɖo na Insigne ɖeke o, pylone loo alo nu ya ɖeke menɔ le eŋuti o. Donc ela nyo be radioa míaɖe to, aɖe to na amewo nya be ah ya radio ɖe le tɔ ɖeke, tɔ ɖeke, tɔ ɖeke. Donc eva na me be esɔ le premier kple gbe le deuxa míenɔ ebe be asi me. Le si mea míɖe radioa to le fima eye míxɔ amewo nyɔ gbe si me nyɔnuwo. Taɖodzinu ŋutɔ míaxɔ be esime nyɔnuwo atsɔ anya be aha dzo ɖe li ke su nu dzo yi aƒe mea, wo la awɔ nu yawo se ŋuti. Vɔa enu ke mía ŋutɔ mí nɔ te mí nɔ te kpɔa, mí va wu va nenɔa. Egɔme be esime tɔwo sɔe kpɔ be yeaɖe yewo dzitsinya to zi ɖeka le radioa dzi. Woabe dɔmedzoe nyawo, nya ke le vɔ̃ le asia kɔa, ils ont tout dit. Ee, woƒo nuƒowo na mí hamehame. Ee, mí le radioa to kple susu be ne ame kewo sana asi le be sia me, ebe yi asia be axadame kekeŋ tsã woadze si mí. Vɔa eme va na be mi va do go Eliada ke nyi microfinance, ewɔna microfinance kple nyɔnuwo le asia me tsã. Donc ye va kpe ɖe mía ŋuti alo nɔ ŋugbedo, enɔ ŋugbedome ne mí, wogblɔna be partenaire, enɔ ŋugbe ne mí, mí te sɔ wɔ ɖeke be journée porte ouverte. Donc esɔ va yia mí wɔe, mí xɔ nyɔnuwo, wo ka asem ne mí, woɖe vevesesewo kaka wɔ zã do. Egbe tsã neneke mí gba xɔ wo, mí yɔ ewutiwo be emission mí gba alo le ewutie ke mí la propose mɔdodo yoyo ɖeke mɔ le ɖoa mí gba propose mɔ dzi ɖeke asiwo me asi vovovowo le ke be le golf 1 me kpoa asi vovovowo keke eye asi vɔ asi ko le golf 4 tsã me mí propose asi mɔ keke dzi ɖeke mɔ be nyɔ le mɔ embouteillage le nɔ mɔ dzi eye gaƒoƒo ɖo mea mí gblɔ be nyɔ keke eye le asime ŋutɔ tsã mí trɔ gbɔ va asia mea mí va xɔ liadatɔwo. Woƒo ƒu so microfinance ɖe ke wotsɔ dona adzɔa kple nyɔnuwo le asia me ɖo. Difficulté ke wotsɔ le rencontrer le asia me ɖe nyɔnuwo gbɔa, wogblɔ enya mɔ keke ne mí. Ee asime be responsablewo kewo mairie délégué ɖo ɖe asia mea, wotsɔ va woɖe woabe kuxiwo ne mí. Nu problème ke wotsɔ le ɖo le nyɔnuwo gbɔ, nyɔnuwo tsɔ problème ke nyɔnuwo tsɔ le créer ne woa, wogblɔ mɔ keke. Míxɔ tricycle tɔwo gbɔ kuna tricycle sona Bercy yina asi asigametɔwo tsã wobe association Yi xɔ wotsɔ wotsɔ ƒoƒu ne mí. Soso ɖeke wotsɔ wowɔna woabe dɔa ɖo, wokɔkɔ na amewo ɖo ye woyina le covid 19 be nya me fifia ɖeke problème le nɔ ɖo. Eye le nyi fe ne woatsã woa ŋutɔ tsɔ le gblɔ be nyi fe ne mi be yewo be trisika yewo ƒle ne plus de 1 500 000 vɔa ava kɔkɔ ame ame eve ame ame etɔ̃ axɔ 300 elabe so asi gã me so Bercy me so yi asi gã me 100 franc ye aller retour. Ne mekpɔ ame la te kɔkɔ ame yi fifi ma peut-être aller au retour ma te kpɔ ame wò ɖeka la gbɔ va. Donc anu mɔ keke nyi kuxi ne woatsã woɖe ne mí woɖe na radioa eye meka dzi be todzinɔtɔ presque wo wose nya ke keke mía asimetɔ koko gblɔa wose keke. Eye akpe gã tɔ míade ne Eliada egɔme nyi be ke mí yi egbɔ be mí la wɔ mí dza wɔ journée porte ouverte mí me préparer cuisson yɔ. Mí yi egbɔ dans l'improvisme be mí la agblɔe ne kpɔ be ɖeke woaɖo ma. Ba elɔ exɔ mí be yi la kpe ɖe mía ŋuti kpa ena mí yebe gadget ɖewo, parapluie, t-shirt, nyɔnuwo be tablier kudo bic be mía sɔ wɔ yi jeu ne amewo le asia me. Donc avec ça mí te sɔ wɔ dɔ 2 jours be nu ke mí wɔa eye ma lo. Fifia ɖe ŋkeke eve be ʋɔtru kee mi ʋu ne hahoa ke le nyi journée porte ouverte so Radio Forêt Sacrée ŋutia, leke be ŋkeke evea ɖe mikpɔe be ame yiwo mi le wɔ radioa na alo ame yiwo ɖona to mi ke woyɔna le français a yevuwo be gbe me be auditeur alo auditricewo ke mawo nye nyɔnuwo aɖe ke wole. Ego ɖe toa me alo aƒu godo alo dẽ godo kpɔ amewo ko le Togo be anyigba dzi aɖe, wokpɔ dzedzeme tɔxɛ ɖe ne nene be ɖoɖoa? Ẽ, meda akpe nɔ. Tutugbã ŋka ŋti mi nɔ be sia me ŋutɔ ɖoa, wobe ɖeka ya, egɔme be Radio Forêt Sacrée eɖo ehu radioa ŋutɔ blibo da ɖe be sia me da ɖi sã. Adi mi le connecté kple be sia me ŋutɔ. Ne mi le centre fi mi le wɔ mi mission kekeŋa, be si me tɔwo suivre na mi. Fifia ne wo suivre mi nena ɔ ɔ radio ɖeka mi hu vɔa ame plus de 200 personnes le se le asia me gbɔna. Donc dzitsinya alo míabe objectif mía nyi be míaɖe radioa sɔ fiɔ ne woxɔe la ela de aƒeme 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 ne ame tsia se be o be radio Forêt Sacrée le ɖe ela sɔe la se yi aƒeme ava yi gblɔ ne srɔ̃a ku viwo be wohu radio ɖe ne yewo le asi me wova le yewo gbɔ alo radio ɖe le beme tɔ mi ya ɖeke tɔ mi ya ɖeke. So ɖo ɖa mía nɔvi kewo le dutatɔwo gbɔa Ame ɖewo, nyɔnu ɖewo nɔ anyi le asia mea, wova biɔ ha ɖe woawo viwo, woawo vi kewo le duta. Eme ɖeɖea ena be amewo kewo le aƒe kple amewo kewo le gbedzia, ekadodo ɖe gobi ɖe nɔ woa dome le journée porte ouverte ya me. Ne nyɔnua le asime eye ebiɔ ha ne via ɖe le yevode ɖa, donc à ce que egbe le kadodo viɖe ɖo woa dome ma. Donc obje, míaƒe objectif ke le mía sia, míkpɔ be míwɔe Si bien be sur le plan organisationnel a, enuwo mede o. Wobe zi gbãtɔ experience, wobe ne gbetɔ yi wɔ kɔa experience la va, ela nɔ va vivivivi kaka la va nyi ɖeke ya o. Kɔa mi wɔ egbetoa, mía ɖe kuku ne todzinɔtɔwo be ɖeko wose ɖoa lacune ɖo la nɔ mía me faa. Vɔa mía va gbɔ le ʋuʋu abe ɖeke wowɔnɛ ku mí. Ne remarque ɖe li woŋlɔe, woŋlɔ ɖo ɖa mí, mí zɔnɛ ya faa. Wote wɔe faa. Woawɔ remarque ɖo ɖa mí. En ce temps la, mía kpɔ be enu ke mí wɔ le journée porte ouverte eya me tɔa, ne mí wɔe, ne erreur ɖe le mía, mía sɔ corriger kple susu be eke wo la gba va mía nya ɖeke mía wɔ ɖo. Fifi tɔa yeke mí dza wɔ ɖo, mí gba nya nɔ asi me ɖeke o. Mí dza ɖisa to ekɔwo me, ekɔwo me ɖeka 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 ayi ɖisa ɖe commune wo tsã me. Edza nyi programme ke mí dza va nɔ wɔ vivivivivi. Vɔa mí ma te wɔ kpata ɖo dzo, il nous faut des moyens également. Ega meli o, vɔa mía nɔ wɔ vivivi kpɔ be ɖeke va nɔ ɖo ma. Eye míhiã mía míanɔ míaƒe todzinɔtɔ wɔdzitɔ kewo le duta, míhiã woƒe kpekpeɖeŋu parce que woawo le se míaƒe radioa. Míele wɔ radioa, míele wɔ radioa autrement kple susu be woawo tsã woase anyi kadodo la nɔ aƒe kple woawo dome. Donc míhiã woawo tsã ƒe kpekpeɖeŋu ne remarque ɖe lia, ne wonɔ wɔ ɖoɖo ɖoa míwɔe. Eye mínya be egbeawoa, radio en ligne alo aɖaŋɖemɔ be nusemɔa, eva nyi ɖewo ko wogbã ɖo xexea me egbea. Mi kee be nyi be concurrence le Le edɔa me egbea ɖe, nukawoe mi la gba te wɔ to vo ne ame kpɔtɔewo tɔ ko wo le wɔa ne mia te zĩ sɔ wo? Akpe. E, míaƒe ɖevia ƒe taɖodzinu gbãtɔa alo mígblɔ be ligne editoriale ye be míawɔ dekɔnu, míaƒo ƒo to, míaƒo ƒo so aƒe, aƒe ƒe nuwɔnawo ŋuti, aɖe dekɔnu afiɔ. Míagaƒo ƒo so míaƒe commune développement communautaire, ŋkɔgbedede ne míaƒe, míaƒe communewo, míaƒe duwo me. Míaƒe kɔ me, míaƒe ville ke me mílea, míawɔ míaƒo ƒo so gɔmedede. Eye míaƒe radioa, ee, soka gbe ɖe gbe me, radio ɖeke ŋke le Togo le fiya nyi radio culturel o. Eye magblɔ be Radio Forêt Sacrée nyi premier radio en ligne ba nyi radio culturel et communautaire. Radio li nyi radio commercial, meme radio en ligne li nyi commercial, vɔ míatɔ mí nyi culturel et communautaire. Donc, Míaƒe autrement alo míɖeke míagba wɔe ato vo no míatɔwoa, enyi be míaƒe radioa dzia mídona mía de aƒe ƒe gbe, mídona ʋegbe, mídona kablegbe, mídona los mogbagbe, mí ya do kotokoligbe, donc à ce qui be so lome kakaka sɔ yi senkasea, mí ya nɔ do gbewo vivivivi. Vɔa mí enuwo kekeŋ ehiã ega be nya. Ewɔe be ne ame ɖe va yi aƒo ŋkua journaliste ɖe va o alo ŋu anyi invité ŋgba xɔ tsã mi ɖo adze si nɛ, mi ɖo la ana ame aɖo mɔ ayi aƒeme. Donc nuwo kekeŋ ehiã ga be nya. Donc nuke na mi mía mi to vo viɖe le radio kpɔtɔa wo ŋutia keŋ gbɔ ye ma. Mi nya be le ŋkeke kewo ne gbɔna, eda nyi ŋkeke gã ɖe ne Radio Forêt Sacrée alo ba kudo yebe ehadɔwɔtɔwo kekeŋ. Mía be eƒe 2020a eye woɖo ɖeke be susu anyi. Eƒe 2021a ye mee mí le ya vɔa, Radio Forêt Sacrée-a ele da ɖo ƒe ɖeka. Leke ɖoɖoɔ le da nɔ ɖo? Susu kawoe le mia si le ŋkɔgbea alo kadodo nyui kae ɖo la nɔ mi ba ku dumeviwo dome ale be leke be ƒe ɖeka kee le da do ŋkume ɖo ɖa ya miate wɔe ku zizitɔe wɔe ɖo? Miɖakpe. Míaƒe ƒe ɖeka ƒe ɖuɖu ya, magblɔ be míaƒe radioa mítɔ dɔ dzi ke míahu antenne tutu ma c'était le 29 août 2020. Ele coïncider kple Dumenyozã ƒe wɔ ƒe nu parce que année passée womete ɖui o. Dumenyozã ɖe ame kawoe ɖunɛ o? Voilà, Dumenyozã ŋutɔa alo mayi kuma gbɔ va mía dzi. Dumenyozã ele ne Grand Lomé, Ebɛ, Aplawu kple Agɔɛ Nyivetɔwo. Woawoe ɖuna dzonyono zã, wobɔna ɖuna dzonyono zã. Et le 28, le 29 août ma, c'était un samedi ye wobɔ ɖe fiya ye mi dza mi ɖoe be ɔ mi ya ʋu antenne jour ma. Vɔa ke wova wowɔ woƒe cérémonie wo kaka kpã vɔ ye mi dza mi ʋu antenne jour ma. Mi xɔ ame abe président ne BNC, Docteur Ayamenu Eloi, mi xɔ ye tsã. Mi xɔ ancien ministre Dodo Yaovi, mi xɔ ye tsã. Mi xɔ tɔgbui gã Dzidzɔle, mi xɔ ye tsã. Mi xɔ aƒetɔ Kugblenu Wote gã, mi xɔ ame mɔ mɛ mɔ mi xɔ. Game mi sɔ egbea ne míaƒe hadɔwɔtɔ Jordan Gawu ye xɔ wo le antenne dzi gɔmagbe. Mi sɔ wɔ émission mi yɔna be Dzonenyo, mi sɔ ʋu émission ya ŋgbe ma. Donc émission ye dze nua gɔme. Ye mi xɔ nene ƒe mɛ me mɔwo, ye wo ƒo kpo so dzonunyo zã ŋutɔ ŋuti ne mi nyuiɖe, wo ɖe nu me ne mi so ŋuti. Donc mi sɔe ko be radio ya le zɔ kple dzonunyo zã ke. Ne dzonunyo zã ɖu ƒe eƒea me ene le 2021 mea, radio ya dza ɖu ƒe ɖeka. Donc mia mi dzonunyo zã si wu mia ƒea me etɔ̃e ma. Donc année ya mea mi dza nusianua mi dza edza coïncider kple dzonunyo zã ɖuɖu. Mais le programme ke ne le radio Forêt Sacrée ŋutɔ dzia, mi dza organiser tournoi de foot ne bɔl ƒoƒo, mi la organiser festival folklorique eyae nyi miaƒe taɖodzinu be mia wɔ journée porte ouverte tsã ye mi la accompagner dzonunyo zã tɔ dans son ensemble. Fi ke keke dzonunyo zã gblẽ kɔa radio Forêt Sacrée ɖo anɔ fima eye mi la wɔ nusianu émission ɖe kpekpe mi la wɔa mi la nɔ wɔe en direct le dzonunyo zã me ma. Donc radio ŋutɔ ya mi tsã mi do alɔ alo mi wɔ nuɖe asɔ kpe ɖe dzonuzã ŋuti ale ne nuka me mi dɔ trophée ke va nyi dzonuzã be ekplu woaƒo woasɔ ƒo bɔl trophée ne coupe gã ɖeka li, meilleur gardien, meilleur joueur, meilleur buteur, numawo kekeŋ mi wɔ médaille tsã ɖo, médaille en or et en argent numawo kekeŋ mi la sɔe ne dzonunyo be comité d'organisation ye wo la sɔ lancer activité a. Donc woabe activité lancer woabe lancement na activité tsoa míawo tsã mi le ɖo me zi ɖeka kple míaƒe programme wo loo. Voilà. Eye fifia mínya be journée porte ouverte alo hɔnto hunhun ne hahoa eke Radio Forêt Sacrée ɖo anyia egbee mi le woe nu. Asimetɔ aɖe wo kafu mia, wo ƒo asikpe na mia alo leke be nɔ lo? Menye be gbe mi le wu nu o. Ke mi dze gɔmea, ɛhɛ mi wu gbe ŋutɔ, a mi wu mi wu nu keŋ gbɔ. Ke mi dza dzo wotrɔ ya le woa gbɔa, egba wɔ si be míatrɔ dze nua gɔme le woa gbɔ ke nene. Egɔme ame sia ame yi hiã yi la ƒo nuƒo, ame sia ame yi la ƒo nuƒo, ame sia ame yi la ƒo nuƒo. Le esɔ gɔmedzedzea mea, wome sɔe ɖe nana dzi o. Ke wotrɔ me va ɖo vɔ keŋ gbɔ va le xlɔ̃ be ame sia ame yi ɖo la nɔvi ɖeka ɖeka ɖe wo ŋkɔ le agba gbɔ. Donc numa na be anguma ɖe nɔ woa si. Eye wogba le gblɔ be mi ŋgba dzo yi ɖaa o, ne la nyoa míagba trɔ va ke. Vɔa meka ɖe edzi be ne Mawu ve mía nua, ka na fin d'année 2021 la, mi la va trɔ programme ɖeka. S'il le faut, míate ɖu Noël, míate wɔ Noël dzi tsã faa le woa gbɔ le asia me. Avec Noël la, míawɔe kudo nyɔnuwo le asia me. Míaɖu Noël kudo, agba kpɔ dzidzɔ kudo wo le asia me kpoa míagba kpã. Vɔa porte ouverte mi kpɔ vɔ haɖe ko. Mi la nɔ wɔe gasiagame. Mi ya nɔ ɖo kɔ me vivivivi kpoa mi la nɔ yi ya nɔ yi. Vɔa besimetɔ meka ɖe edzi be dzudzɔ ɖe nɔ lãme na wo ye wowɔ nu ya ne mi gbea. Vɔa edzɔ dzi na ame sugbɔ. Na gblɔ ame edzɔ dzi na ame sugbɔ. Eye fifia ɖe mi le ɖo nu wo ne miava sẽ kankan ɖe nya ke le asiwò ne amewo ne bu akpa nɔ amewo nɔ ŋutiwò amewo de ŋugbe na mi eye leke be susua egbea miagblɔ be ŋkeke evea mi te wɔ nu viɖe le dzi ke nyɔ ŋutɔ mi kan ɖo dzi be abe egbea ame ɖewo le afiɖe ne wosɔ alɔfa ɖeka da ɖe au moins blade mi la kpɔ le wa dome wo la ƒo asikpe na mi. Nyateƒetɔe abe leke gblɔ ne wosɔ alɔfa ɖeka ɖe mi la kpɔ blade le alɔfa dzi. Gbã míada akpe ne míaƒe mairie Golf 1. Egɔme ne womeɖe mɔ oa, mímate ŋu woawo míaƒe mía wonye partenaire ne mí xoxo. Donc woawoe ɖe mɔ ne mí. Asia woawoe le kpɔ asia dzi, woɖe mɔ ne míawɔ míawɔ nu le asia me faa. Eye ke míle wɔe ŋutɔ tsã, chargé de communication ne mairie-a, maire ŋutɔ dɔe ɖo ɖa be ne woakpɔ nuteƒe ne mí. Enɔ mía gbɔ deux jours la keke eva lundi gba va gbe mardi-a tsã. Míagada akpe ne microfinance Eliada. Megblɔe va yi sã be mísɔ nya yi woa gbɔ, womegbe o, woxɔe ne mí zi ɖeka. Togbɔ be womena mí ga o lo, vɔa nu ko wowɔ ɖevia me ka ɖi be nyo. Woawoe na mí nu ko wona mí, mísɔ le wɔ jeu le asia me. Mímɛ ne nyɔnuwo, woabe tablier, nyɔnuwo sɔ kpla kɔ anɔ agbagba sa nu. Mína wo, womena mí tricot o, wona mí bic, mímɛ na amewo, amewo la sɔ wɔ nu. Ne mía ɖeɖea na kɔtɔe be etsã ye be asisasa la yi ŋkɔ ne viɖe. Egbe ŋutɔ ɖeka ke mígba xɔ yebe delegation ŋutɔa, Ame ame eve mi biɔ vɔa woame ame ade va gba va nɔ kplɔa ŋuti. Eye wo dza va gbe mi ƒoƒo le gbe vovovo me, français gbe me, kable gbe me, nuya ʋe gbe me. Ye mi sɔ ɖe nuwo go, sɔ woa ŋutɔ sɔ ɖe nuwo gɔme na amewo. Eye dutatɔ tsɔ yɔ, yɔ wo biabia soso woabe nusasa ŋuti. Donc mía da akpe ne neneƒe mɔ, mía da akpe ne gbe si me be responsable wo ko bureau ko wo le asia me, ke mairie délégué wo le asia me ŋutɔ kpoa, mía da akpe ne wo. Egɔme ye ke mi va fi ke ye wo nɔna, wo sɔe ne mi be mía nɔ fimi mía mía installer míabe appareil wo ɖi. Donc woa gbɔ fima mi ne mi xɔ teƒe le woa si, woawoe bureau mi zãe, mi zã woabe zo, mi zã ŋɖe kpekpe le wogbɔ fata. Mía da akpe ne neneƒe mewo tsã be ne woa tɔ de le mea, ne wo gbe ya mi ma te wɔe o. Mía da akpe ne asi ga asi gbe si me be bureau-a, nyɔnuwo be hasoso gã tɔa. Eye mía ga da akpe ne hasoso wluwlui kewo lia, koklotɔwo, nyilãtɔwo, ebesetɔwo, amewo li vovovovo le asia me. Donc mía da akpe ne wo dometɔ ɖesiaɖe be ne woa tɔ de le mea, míabe journée porte ouverte alo hɔntru ʋuʋu ne radio-a ma aze o. Wo lɔ̃ wo xɔ mí, yo mí, wo nɔ mí nɔ woa gbɔ, woa tsɔ nɔ mía gbɔ, mí ka seŋ. Eye me ka ɖe edzi be le madidi mea, woabe nya ko vevesese kekeŋa ame ede to sugbɔ me, amewo la si ye wo la kpɔ ŋuɖoɖo wo lo. Akpe kaka. Eye fifia ɖe, nya vevi kae nyi radioa be adanya ke wo la te gblɔ na todzinɔtɔwo fifia? Ẽ, radioa be adanya nyi be, ẽ, bon, míabe radioa mí sɔ ŋkɔ be radio forêt sacrée. Ne wo gblɔ forêt sacrée déjà, amesiame susu yina ɖe ebe, be ebe ye nyi nuya. Donc, míawo mía wa la voix de la forêt. Egbe ke dogo so ave mea, ye nyi míabe radioa be adanya. Donc radioa, mí ɖe, mí ɖena míabe nyawo dona go le ave me ye mí gblɔna. Enyo, Axwetɔ Paul Dreke, mí do akpe lo. Akpe ɖe mia tsã.